ei ta oligi , kurat , seal selles , aga tänapäeval jälle ei tohi öelda looma armastaja , siis mingisuguse perverdina ära rikkunud , vaata selle noh . aga temal oli jah , või hoopis mingi niisugune , seal oligi side , siis ta hakkas loodust aitama , loodusega koos , jumalaga koostöös proovis olla , noh . ma ei tea , kas ta koostööd , aga ei , tal oli vaata see kuradi , ise kurat , no öeldakse . no võrreldes võrreldes muu maailmaga oli tema küll rohkem , ma arvan , jumalapoolne , kui vaata , millega need veel tegeleti ümberringi , noh . ja need mahhinatsioonid , mis tema selle riigi sees tehti , vaata , vaata , mis asjad need veel olid . ega need olid täitsa niisugused sigadusi keerati kokku seal veel . no eks see niisugune asi ajabki pärast hulluks ka , vaata ka kuidas ta vastu peab , normaalne inimene niisugusel töökohal peaks vastu mitu aastat , sa arvad või ? oleks põnev seda sõda , aga noh , kuulutad , sest... oled sõtta näinud , oled kurat , oleks väga . ei no kui sa oled hullu südamega , siis pole hullu , sa naudid seda jama , aga tema oli ju selle asja vastane , ta ei tahtnud hakata vabast ajast , oleks nüüd kõik minema kõndinud ja korda läinud nii nagu vaja on . Poleks ju juhtunud midagi seal . mis plaanid tal kõik olid , kurat ? aga teistel oli ju niisugused plaanid , just tema vastased plaanid . selle peale pidi ta ka ju valmistama ette . tal ehituse kurat , mis plaanid olid , oli . aga nad tegid ikka mingi hullumeelseid asju ka seal , ma arvan , teiste valele teele ajamiseks , nad ehitasid niisuguseid lollakaid mingeid masinaid , mis olid täiesti kasutud , vaata . ehk mõtlesid äkki , et teised ka tegema niisuguseid kohmakaid sõjamasinaid . sellega nad aegustasid Nõukogude Liidu nii maha , et vaata , see läks nagu pankrotti lõpuks , et tootis tangikolu nii palju , et .